aron re pen sangti kiphur kanghu pon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Bomroi Adorsho ahavar along Dokmoka Forest Range keparlo aron re pen sangti kiphur kanghu pon. Labangso sangti kiphur kanghu pon along moholdar atum amen lake T Bora, Bikas Hazarika lapen bangso kiphur ponvek adim lake sangti amohol adim kali pusi rong arat atum pen nangthan pachinidun. Lapen labangso aron re pen sangti kiphur kanghu pon adim along lake langroi along kali, lapen bangso sangti kiphur kanghu pon adim lake contract keklem pensi fisheries kehut adim pusi hadak rat atum pen nangthan pachinidun. Lasi lapuson aron re pen sangti kiphur kanghu ponvek moholdar T Bora lapen Bikas Hazarika atum aphan forest atum pen nahok kangsai kopi kosonlo kedeng ponji lapen hadak arat atum pen forest atum aphan methang asai cheklem pon pen nelitum Bomroi Adorsho ahavar angkang along aron re pen sangti kiphur kanghu atum aphan sangti kiphur amachine nep pon nangji pusi hadak arat atum pen nangthan pachinidun. News Desk Report, Time News Diphu. ক'ত সিহঁতৰ এইফালে যাব নেকি? যদি ধান দোকালে এইফালে যাব পাৰিব? এইটোহে চা, আপুনি চা। চব চাব লাগে। নিজৰ চালেতো নহয় না। নিজৰ পেট চালে নহয়। Kehang nang ne popin ke nangtum ha. Hala motor ta. Ante ladak nangtum lo bonta. Asangti lang ta tovar ta latum school no ke van van nang ni buji ne anta. Lam ni je ko. Alamang lalo pini, neli pedap chinine maduta dak sangti loji pu abangke. Anke penang apor mohet jong, ghonta isi aphrang. Anke ladak mohol avepin pen lapen dak langroi ban aphrang langroi dolo lapusi ta non abang avedetlo sitame dak sangti dopiklo. Dak aron re pen sangti phurlo lapen sangti phur chot tak lelo. Tovar angbong chiti masi lut plut lo. Osomar kedam kevang pen chenglok kadokave anta siksak olo. Pini bojar arni lo. Ta pini anta bojar dun nom siksak piklo. Lason anak si sangti abangke latum abang moholdar atum pulo. Nelitum dak abang kevang apor ke dak ketrai pusi pulo alanglitum abangke. Ketrai putame ketrai ta henodak ayat dokoklo. Ladak contractor atum ta abang Bolero pensi kevang pon. Lapen hor atum ta nelitum dak rongsor kevang pen ke alanglitum abang kat lap kaphere mat. Lapen ke dak kevang pen ke tovar ta avepinlo, tovar ta nanglitum ta thekpon longlo, non ta avepinlo. Lapen agari abang ta lasonlo kelut ketang ma rongsor pen, rongsor atum chingrumlo vanglo, agari ta kapjuilo. Lasonsi lapuson abang asai kedeng abangke henolo lake, mo don phita mane klemkledet nangpo abangsi labangke nelitum pen pudamlo. Pini labangso kiphur pon am. Ladak kiphur vek abangphu amen ke latum ini mohol along ke Tibura pusi latum chethangthang. Anke lapen dak contractor atum under si alangtum phur pusi nangthan halatum ala, mane dak pen lo nelitum abangke TPCP duin pusi alanglitum abang ningjelo he. Sitame dak kaprek atum si ini ke dak contractor lo la apukhuri mane hut der ayalo pukhuri selam der ayalo ladak abang. La langroi ban along. Laso pukhuri keselam along sangti do amat anke moholdar atum latum chingvailo. Amat moholdar atum abangke TPP dunpo pulo anke gari kelutlo sangti. Lalo sangti gari lutlo anke lut voiphit tame alangtum extra dam puta chebonai nelo tovar angbong chitim lut plutlo lapen dak mohol puke ke-en pu abang nelitum mebla abangke asap ta, mohol en pu abangke ning pini asap ta kroi thekthelo labangke. Ali angbong. Ali angbong ako lake mohol ke-en mimit di, adim dak li langroi ta aphrang langroi ban. Lalo. Lapen dak ajahak atum ke-ongdung atum nangpachinilo ladak Singh Bahadur si contractor pusi arjulong alangli Bihari bon. Labangso adim chingvailo latum TP lahai ta chingvailo moholdar atum lapu aron re si phur arlo. Lapen nelitum chuniri abang le lalo, forest klem abangphu atum tame laso abang nanglangdunpi asonte mesenji. Lapen aron re pen sangti phur abang nanglitum ta kadokave ta nepdun nangpo lason kechokche atum aphan ke. La kechokche atum aphan ke kenep ke kenangsotlo. Si nanglitum aphan nangpachini thule thotlo, forest klem abangphu atum aphan. La kechokche along ke nanglitum nepdunvekpo pusi ning thelo. Lapen isi alam abang lalo, ladak abangke Dokmoka Range si kapuri. La nelitum la Tibura mohol along pusitame Dokmoka Range si kapuri. Lasonsi Dokmoka Range atum sitame laso asai abang nanglitum deng nangpo, sodak pen ingsai nangpo. Aron re along kiphur abangke sodak pen ingsai nangpo pusi pini lo lapen dak machine ado, machine ado la machine ladak pen mane nangchuthai pon-et nangpo pu ya si nelitum pen chiningrilo. Ako nanglitum nami ako dak vang pen nangchelangvek ne, nangchelangvekpo pusi ning thelo. Alam abangke dak kechokche adim pute pinilo, alanglitum chokche pin aron ri pensi sangti phur aretlo, pon aretlo. Non ason pudam pulote kachonghu asonsi mandetlo alanglitum. Nelitum kevang pensi alanglitum e kat laplo, gari ta katjilo. Ke dak ke khali bikang koklo, tovar abang phalang nokang daklo. School osomar kesuti chit apor kevang adim ave, atovar ave. Non apor ke sok elaplo, sok hidi ta dam ahor avedetlo. Lason thakthak si kena anak kesung dak pini chetong nanglo. Lapen moholdar atum kaphere ajoine alanglitum kat laplo, contractor atum ta dak kat laplo. Nelitum rong asor aphan kaphere ajoine.